Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahumullahu ta'ala, nafa'nallahu bihima wa bi'ulumi ma fi darini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna tariqa satemene dalan iku syariatun syariah wa tariqatun lan tariqah wa haqiqatun lan haqiqah. Wal haqiqah asma mongko ngrungono sira ma masala ma musila ingkang digawe conto apa laha telu. Lama bayana nalika njelasake sapa musonef mak ing barang ya tarota kang dadi urut apa ma'ala taqwa ing atase takwa wa tibail hawa lan ing atase manut hawa nafsu asba'ahuma mongko ngenut mbureni sapa musonef ing takwa lan itibaul hawa dikri turukil suluki kelawan nyebut pira-pira dalan suluk utawa ngambah idbiha krono kelawan turuk yasaru dadi gampang apa riayatu taqwa ngreksa taqwa wajtinabul hawa lan ngedohi hawa nafsu. Faqala mongko ngendika sapa musannif utawa nazim inna tariqa il akhirih yakni ngersake sapa nazim inna tariqa satemene dalan al musila kang nekaaki lil akhirati ring akhirat iku syariatun syariat wa tariqatun lan tariqah wa haqiqatun lan haqiqah. Fasma mongko ngrungokno sira tamsilal qaumi ing gawe contone kaum laha maring telu. Wa huwa utawi tamsil iku ma barang saya guru kang bakal nyebut sapa musannif ing ma bakdu ing dalem sakwise iki. Walam lan ngertiya sira rahimah kamu paring rahmat ing sira sapa Allah ana ing sak temene tingkah iku la Buddha. Ora kena ora li saliki tarikil akhirati mar kedue wong kang ngambah dalan akhirat minal jamai saking ngumpulake baina hadi salah sating dalam antaran ikilah telu wa adami ta'tilan ora anane ngosongake li syai'in maring suwi-wiji minha saking telu wa dzalika uta mengkono la buta li annal haqiqata iku li annal haqiqata krana satemene haqiqah bila syariatin kelantan wa syariat iku batilatun batal wa syariatu tai syariat bila hakikatin kelawan tan wa hakikah iku atilatun kosong. Misalul awali utai contone kang awali ku antakulayan tong ucap sapa sira li syakhsin maring wong suci sholli sholato sira fayaqulu mongko ngucap laka maring fayaqulu mongko ngucap sapa syakhs laka maring sira la hajata ora no hajat iku maujud ilayya ila sholati maring sholat li ana sa'ita karena satune wong kang bejo iku sa'idul azali bejo ing dalam zaman azali fa ing kuntu mongko lamun ana sapa ingsun iku sa'idan wong kang bejo dakhaltu mongko mlebu sapa ingsun ala jannata ing swarga wa ilam usolli senajan ora salat sapa ingsun wa ila lamun ora ing kuntu dakhaltu mongko mlebu sapa ingsun annara ing neraka wa in shallaitu senajan salat sapa ingsun wa misalu sane utahi contone kang nomor loro iku mayamalu man utahi sapa iku wong yamalu iku man wong yamalu kang amal sapa man li ajlil jannati krana arah swarga yaqul ngucap sapa man laula amali lamun ora ana utahi ngamal ingsun lama takhaltu mongko ora mlebu sapa ingsun ing jannah fahadhi mongko utawi iki syariatun syariat atilatun kang kosong wa makna kauniha utahi maknane anane atilah wa makna kauniha utahi maknane anane syariah iku atilatan kosong iku ana wujuda sak temene wujude syariah iku ka'adamiha kaya ora anane syariah li ana dukhulal jannati krana sak temene mlebu swarga iku bi fadlillahi kelawan fadli Allah lil hadisi krana hadis asyarifi kang mulya wa syari'atu ta syariat ya syariat wal ma'muratu pira-pira perintahan alati ya ma'murat amaro kang perintah sapa Allah biha kelan alati wal manhiyatu lan pira-pira larangan alati ya manhiyat naha kang nyegah sapa Allah anu saking anha saking alati wa tariqatu ta tariqah iqal jariyu lumaku ala zalika ing atas mengkono syariat wal amalu lan amal bihi kelawan zalik wal haqiqatu ta haqiqah iku nadzuruhu oleh ningali wong liwa bawatinul umuri maring pira-pira batine perkara
wa syuhudul fi'li lan nekseni pira-pira tindakan minallahi saking Allah. Faqaluhu ta'ala mengko utai pangendikane Allah ta'ala ta'liman krana ngerteake laibatihi maring pira-pira kaulane Allah taala iyyaka na'budu iyyaka namung dateng panjenengan na'budu ngemaula sapa kita Al-Fatihah ayat 5 iku maro'ain nggon hamparan fihi kang iku ing dalem maro'ain dzahirus syariati utai dzahiri syariat li'annahu krana sak temene iyyaka na'budu iku mangdzurun ditingali fihi ing dalam iya kana butuh ilal kasabi maring usaha al-dhahiri kang basa zahir alladzi kasbi dhahir wa kang uta alladzi iku fi'lul abdi tindakane kaula wa qaluhu ta pengertian Allah taala wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in lan ing lan datang panjenengan nasta'in nyuwun pertolongan sapa kita Al-Fatihah ayat 5 iku maroin nggon hamparan fihi kang dalem maro'ain al haqiqatu utai haqiqah liana fihi krana sak temene ing dalam qaulhu tabaruun utai pembebasan tabaruul abdi utai pembebasane kaula min haulihi saking dayane abad wa kuatilan kekuatan abad wa syuhudu anal fi'la lan nekseni sak temene tindakan iku layatimu ora sempurna apa fi'lun illa bimau natillahi kejaba kelan pertolongan Allah wa quwatihi lan kekuatannya Allah. Inna tariqo ila akhiri, ya ini bait ini menerangkan tentang syariat tariqah dan hakikoh. Ana tariqo al-musil, sesungguhnya jalan yang menuju atau bisa menyampaikan kepada akhirat itu ada syariat, tariqah dan hakikat. Maka wajib bagi siapa saja yang ingin mengendaki kehidupan akhirat yang lebih baik dan selamat, maka wajib mengumpulkan antara thariqah, syariat, thariqah dan hakikat. Syariat itu apa? Syariat adalah al-ma'murat allati amarallahu biha wal manhiyat allati nahallahu anha. Syariat adalah perintahan Allah dan larangannya. Itu namanya syariat. Seperti sholat, zakat, puasa, bersedekah, haji, meninggalkan larangan seperti zina, pacaran, mencuri, mabuk-mabukan, menghibah. Itu namanya syariat. Kalau thariqah adalah al-jarju ala dzalika wal amal bih. Thariqah adalah melakukan syariat dan mengamalkannya. Jadi syariat itu adalah larangan dan perintahannya, pengamalannya namanya thariqah. Jadi ketika kita sholat berarti kita melakukan thariqah. Ketika kita meninggalkan zina, meninggalkan ghibah, meninggalkan mencuri, meninggalkan mabuk-mabukan, itu juga namanya thariqah. Kita sholat sunat, thariqah. Kita bayar zakat juga thariqah. Kita berpuasa itu thariqah. Jadi thariqah itu pengamalan syariat. Terus hakikat itu apa? Wal haqiqatu nadhuruhu li bawatinil umur wa syuhudul fi'li. Hakikat adalah melihat batinnya perkara dan melihat tindakan itu dari Allah. Jadi namanya hakikat adalah olehnya kita mengerti, meyakini dan melihat bahwa semua tindakan itu dari Allah. Dan sejatinya perkara itu adalah hakikinya adalah tindakan Allah, kehendak Allah, kudrahnya Allah. Jadi manusia atau kita itu tidak bisa melakukannya kecuali itu adalah takdir dan kehendak Allah semata-mata. Itu adalah Allah yang mengerjakan. Itu adalah hakikoh. Jadi syariat itu adalah larangan dan perintahan.
pengamalannya itu namanya adalah thariqah. Kita meyakini melihat bahwa tindakan yang kita lakukan itu sebenarnya adalah tindakannya Allah, itu namanya hakikoh. Kita contohkan, si fulan melakukan sholat wajib. Dan fulan tersebut meyakini bahwa fulan bisa melakukan sholat wajib itu karena memang kehendak Allah, karena memang dikehendaki Allah. Berarti fulan sudah melakukan syariat, thariqah, dan hakikoh. Jadi ketiga jalan ini harus dijalankan secara bersamaan. Kalau kosong, nanti bisa batal. Sebagaimana dikatakan, al-haqiqatu bila syariatin batilah. Hakikoh tanpa syariat itu batal. Begitu juga wasyariatu bila hakikotin atilah. Begitu juga syariat tanpa hakikoh itu kosong. Contohnya, kamu berkata kepada seseorang, soli, sholatlah. Kamu mengatakan kepada orang lain, sholatlah. Terus orang lain tersebut menjawab, aku tidak butuh sholat. Karena semua orang yang beruntung itu sudah ditakdir oleh Allah di zaman azali. Apabila memang aku ditakdir beruntung, bahagia, maka pasti saya masuk surga meskipun saya tidak sholat. Begitu juga apabila saya memang tidak ditakdirkan beruntung, maka meskipun aku sholat tidak akan masuk surga, pasti masuk neraka. Ini namanya hakikat tanpa syariat, itu hukumnya batal. Maksudnya tidak bisa, kita tidak melakukan syariat itu maksudnya tidak bisa. Hanya hakikat saja nggak bisa. Contoh yang syariat tanpa hakikoh, seperti orang yang beramal karena supaya masuk surga. Dia berkata, laula amali lama dakhaltuha. Apabila aku tidak beramal, maka aku tidak bisa masuk surga. Itu namanya syariat tanpa hakikoh. Ini namanya syariat atilah atau syariat yang kosong. Maksudnya kosong adalah wujuduha ka'adamiha, adanya syariat itu seperti tidak ada. Karena memang masuk surga itu atas fadlnya Allah sesuai hadis Nabi. Jadi syariat itu harus ada, tapi seperti tidak ada. Kita sholat itu wajib, tetapi kalau masuk surga itu bukan karena sholatnya, tapi karena fadl Allah. Tetapi kalau kita tidak sholat, itu salah. Jadi secara hakikat kita masuk surga itu fadlnya Allah, tetapi secara syariat kita wajib melakukan. Jadi secara syariat dan hakikat itu saling berhubungan, tidak boleh ditinggalkan salah satunya. Jadi bisa kita simpulkan bahwa antara thariqah, syariat thariqah dan hakikat itu kita sholat wajib. Perintahan sholat wajib itu namanya syariat. Melakukan sholat itu namanya thariqah. Adapun hakikatnya kita masuk surga itu atas fadlnya Allah, bukan karena sholatnya. Kita bisa sholat itu bukan karena kita, tetapi itu karena pertolongan Allah, sehingga kita masuk surga atas fadlnya Allah. Semoga bisa dipahami dan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.